Тутарстанри йӑхташсем кашни ҫулах утӑ уйӑхӗнче уява пуҫтарӑнаҫҫӗ. Авалхи йӑласене паянхи пулӑмсемпе шайлаштарса ирттерекен мероприятие вӗсем ытти регионта пурӑнакан чӑвашсене те йыхравлаҫҫӗ. Ҫак канмалли кунсенче тӗрлӗ ял-хулара тӗпленнӗ чӑвашсене Аксу районӗ пуҫтарчӗ. Унта икӗ республика ертӳҫи Михаил Игнатьевпа Рустам Минниханов та пулчӗҫ. Тутар тата Чӑваш республикисем чӑнласах килӗшӳллӗ кӳршӗсем пек пурӑнаҫҫӗ. Икӗ региона ҫыхӑнтараканни вара халӑх. Икӗ республика ертӳҫисен тӗл пулӑвӗ Хусанта пуҫланчӗ. Уяв лапамне пӗрле ҫитрӗҫ вӗсем. Тутарстанри Аксу районӗ чӑваш халӑх поэчӗ ята пӗрремӗш тивӗҫнӗ Николай Полорусов-Шелепие ҫут тӗнчене парнеленӗ. Хӑнасем ун ячӗпе лартнӑ палӑк умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫак кунах поселокра Тутар Республикин вӑрман хуҫалӑхӗн министрӗ пулнӑ Александр Гуляев бюстне уҫрӗҫ. Темиҫе ҫул каялла кунта ӗмӗр тӑршшӗпе вӑрман йӗркелӳҫи пулнӑ ентешӗ ячӗпе парк йӗркеленӗ. Халӗ ӑна пуянлатса пыраҫҫӗ. Тутарстанри чӑвашсем аслӑ уява ҫулленех ирттереҫҫӗ. Халӗ вӑл нумай тӑрӑхри йӑхташсене пӗрлештерет. Уяв лапамӗнче чӑвашсем ҫеҫ мар, тутарсем те, вырӑссем те пуҫтарӑннӑ. Ҫак виҫӗ халӑх районта ӗмӗртен ӗмӗре килӗштерсе пурӑнать. Чӑвашсем вара мӗнпур регионтан тенӗ пекех пуҫтарӑнса килнӗ. Вӗсем куракансем вырӑнӗнче ҫеҫ мар, сцена ҫинче те, вӑйӑ лапамӗсенче те хастар пулчӗҫ. Икӗ республика ертӳҫи те пӗр шухӑшлӑ пулнине, пӗр-пӗрне хисепленине палӑртса хӑйсен тумне чӑваш тӗрриллипе улӑштарчӗ. Михаил Игнатьев ҫак уява йӗркелекенсене тата чӑвашсене пӗрлештерсе вӗсене халӑх культурине, йӑли-йӗркине упрама хавхалантарса пыракансене наградӑсем парса чысларӗ. Тутар Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Дмитрий Самаренкин Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Рустам Минниханов та эпир хӑш наци ҫынни пулни мар, эпир пӗрле пулни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Чӑваш Республикинчи юрӑпа ташӑ ансамбльне Тутар Республикин Президенчӗн Тав ҫырӑвӗпе чысларӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине сӑнлакан ҫуртсенче те тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем хӳтлӗх тупнӑ. Аксу тултармӑшӗпе юнашар акӑ Патӑрьел пӳремечӗ. Сӑра тӑвакансем вара ӑмӑртмалла пӗр-пӗрне кучченеҫпе сӑйлаҫҫӗ. Хӑмларан тунӑ эпир ӑна вӗретсе, ыраш ҫӑнӑхӗ янӑ эпир унта. И тата сахӑр ҫунтарса янӑ. И чӑнах та кӑпӑклӑ сӑра чӑваш сӑри. Тутлӑ-и сӑри? Ой, сӑри тутлӑ. Хӑвӑр сӑра вӗрететӗр-и? Вӗрететпӗр, конечно. Мишшинсен ҫемйи час-часах кӑмакана яшку-шаркку лартса тӑван хурӑнташне йыхӑрать. Уява пуҫтарӑннисене вӗсем кӳптӗрме тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Пӗчӗк ҫамрӑк чунӗ, пӗчӗккӗ чунӗ кукамайпа кукаҫи ирхине тӑратчӗҫ те ҫапла кӳптӗрме ҫӳретчӗҫ. Хӑймапа, шӑратнӑ ҫулпа, ӗне ҫӑвӗпе чунтан савӑнса ҫиеттӗмӗр. Чӑваш пӳрчӗн сӑн-сӑпачӗ самай улшӑннӑ пулсан, йывӑҫ мунча вара ҫӗр-ҫӗр ҫул каяллахи пекех техӗмлӗ милӗк шӑршипе тата ҫан-ҫурӑма канлӗх кӳрекен ӑшшипе илӗртет. Уяври ытти лапамра та кунӗпех халӑх савӑнчӗ. Пӗр сцена ҫинче фольклор ансамблӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ е купӑсҫӑсем тупӑшрӗҫ пулсан, тепринче паянхи чӑваш хаҫачӗсемпе паллаштарчӗҫ. Тутарстан Республикинче эпӗ 25 ҫул пурӑнатӑп. Уявсене килсе курнӑ, акатуйсене килсе курнӑ. Нурлатра виҫӗ Нурлат уявӗнче пулнӑ. Кунта халь Аксу пайне куҫнӑ май эп каласшӑн кунта мӗне пӗлтерес енӗпе и вообще хаваслӑ енӗпе пур енӗпе те ҫӳллӗрех шайра питӗ килӗшрӗ мана вӑл. Инҫетри хамӑр чӑвашсене, тӑвансене курмашкӑн савӑк кӑмӑлпа ҫитрӗмӗр. Мӗнле пек вара, мӗнле пек вара кунти чӑвашсем? Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Ҫав таран вӗренмелли те пирӗншӗн питӗ нумай. Тӗлӗнмеллисем питӗ нумай. Хамӑра валли чӑнах та, мӗнле калас, кирлӗ япаласем нумай илтӗмӗр. Калӑпӑр, Илем ушкӑн малашне хӑйӗн репертуарне ҫӗнӗ юрӑсем кӗртес шутлӑ. Вӗсене ҫырса илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Чи пӗлтерӗшли, вырӑсланма пуҫланӑ чӑваш ачисем те ҫакӑн пек уявсенче чӑваш тумне тӑхӑнаҫҫӗ, чӑваш юррисене юрласа хӑйсен историйӗпе, чӗлхипе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Линка, Линка, авкалама юман хӑмӑ кирлӗ. Хальти юман, хальти юман, тата юман кирлӗ. Хальти юман, хальти юман, тата юман кирлӗ. А у себя в городе вы эти песни поете? Да. Эпир кунта кӗпесем кӑтартма килтӗмӗр. Ҫак кӗпесене? Ха. Эпир ытти чухне те кӑна ку кӗпесене тӑхӑнма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Магарин, Павел Иритков, Андрей Спиридонов.